أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد. طب القلوب ودوائها وعافية أبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar jemaah Masjid Fastabiqul Khairat? Sehat? Mudah-mudahan terus sehat melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita lanjutkan lagi pengajian kitab Adabul Mufrad karangan Imam Bukhari. Kita masuk ke bab yang ke-117. Bab ucapan yang baik. Bab ucapan yang baik. Bishr bin Muhammad menyampaikan kepada kami, ia berkata, Abdullah mengabarkan kepada kami, ia berkata, Abdul Jabbar bin Al-Abbas Al-Hamdani mengabarkan kepada kami, dan Adi bin Thabit, dan dari Abdullah bin Yazid Al-Khatami, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, semua kebaikan adalah sedekah. Semua kebaikan adalah sedekah, termasuk ucapan. Ucapan yang baik juga dianggap sebagai sedekah. Maka kita dituntut, kita disuruh untuk kita mengucapkan perkara yang baik. Maka Nabi sabdakan dalam hadis yang lain, ucaplah yang baik atau diam. Hanya dua pilihan, ucap yang baik ataupun diam. Tidak ada selain daripada itu. Tidak, seorang muslim tidak akan mengucapkan yang jelek. Dia hanya mengucapkan semua yang baik. Tapi kalau ada yang mencaci maki kita, diam ke caci dia kembali? Yakin kita tidak mencaci orang? Yakin? Orang caci kita, hina keluarga kita, hina keturunan kita, adakah kita diam atau gimana? Balas. Kalau seorang caci kita sekali, kita balas 10 kali. Sebaik-baiknya ketika orang berkata begitu, maka ada ciri, disebutnya ciri ibadur rahman. Apa? Ciri-ciri sifat-sifat ibadur rahman. Apa? Ibadur rahman. Apa maksud ibadur rahman? Apa pula orang yang beribadah? Ibadur rahman. Apa maksud ibadur rahman? Hamba yang Pak Hidayat. Oh, Pak Hidayat, di alam mana sekarang Pak Hidayat? Udah di alam kubur? Oh, tak dengar juga. Dah masuk ke alam barzah nampaknya. Pak Hidayat, ibadur rahman. Apa itu ibadur rahman? Hamba yang maha baik, hamba kepada yang maha pengasih. Maka itulah title ataupun gelar yang luar biasa yang Allah berikan kepada seseorang hambanya. Hamba Allah yang maha ibadur rahman, yang maha pemurah, yang maha pemurah. Nah, di mana kita boleh lihat ciri-ciri orang ini? Allah sebutkan dalam surah Al-Furqan. Boleh anda buka surah Al-Furqan? Surah Al-Furqan, surah ke-25. Surah Al-Furqan, surah yang ke-25, ayat yang kalau tidak salah saya mulai dari ayat 63. Betul. Nah, coba bacakan Pak Asif ayat 63.
apabila orang-orang bodoh mereka mengucapkan salah. Baik. Nah, antara ciri yang Allah sebutkan, dia ada banyak ciri. Daripada ayat 63 sampai 74 Anda boleh baca nanti. Semua ciri-ciri orang yang Allah kata siapa ibadur rahman, yang mendapat gelar ibadur rahman, hamba yang diredai oleh Allah. Siapa mereka? Salah satu ciri mereka pada ayat 63 tadi. Apa kata Allah? Wa ibadur rahmanul ladzina yamshuna 'alal ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Dua ciri di situ. Yang pertama, apa dia? Yamshuna al-ardi, ketika mereka berjalan di atas muka bumi ini dalam keadaan haunan. Apa itu haunan? Yes, merendah hati. Nah, bukannya jalannya jalan orang yang sombong, tapi jalan orang yang tawadu, kan? Tawadu, orang yang merendah dia. Dia tidak angkat, macam tidak mengangkat kepalanya ke langit, mendongak. Ini orang yang sombong, jalan ini jalan gini. Dia jalannya menunduk. Menunduk bukan tak lihat jalan. Faham tak? Menunduk itu tandanya tawadu. Tak ada pedulikan orang dilihat, dia tidak melihat aib kiri kanannya. Faham tak? Tidak sibuk melihat aib orang lain. Kan? Dia sentiasa memerhatikan ke bawah. Maksudnya apa? Memerhatikan dirinya yang di bawah. Ini ciri yang pertama yang Allah sebutkan. Yang kedua nih, yang berkaitan dengan tema kita tadi, ucapan yang baik. Wa idza khatabahumul jahiluna, ketika ada orang yang jahil, kan, yang mencacinya, berkata sesuatu yang tak baik kepadanya, dia balas qalu salama. Dia balas yang bukan ucap salam. Salam itu apa? Dia memberi ucapan yang baik, salama, kata-kata yang baik, bukan kata-kata cacian, bukan kata-kata makian. Paling tidak dia diam dan senyum. Ini ciri ibadur rahman. Ini ciri yang paling tinggi, orang yang paling istimewa di sisi Allah. Dan mudah-mudahan nanti Bapak balik Quran, coba buka nanti ayat 63 sampai 74. Ada lebih 12 ciri, ada 12 sifat hamba Allah yang diredai itu siapa? Anda boleh rujuk ayatnya tadi. Baik, maka kembali di sini, apapun orang mengata tentang kita, maka kita balas dengan orang yang ucapan yang baik. Maka disebut situ orang yang jahil. Ketika orang jahil mengatakan sesuatu, kita balas dengan ucapan yang baik. Orang beri kita racun, kita balas. Jangan racun double pula kasihnya, kan? Kita beri madu. Nah, faham dong? Kejahatan dibalas dengan kebaikan. Faham dong? Baik, seterusnya disebutkan di sini, Sa'id bin Sulaiman menyampaikan kepada kami, ia berkata, Muhammad menyampaikan kepada kami, dan dari Thabit, dari Anas bin Malik, ia berkata, apabila Nabi SAW diberi sesuatu, baginda mengatakan, antarkanlah ini kepada si fulanah, kerana dia adalah teman Khadijah. Antarkanlah ini ke rumah si fulanah, kerana ia mencintai Khadijah. Nah, kita bahas kemarin kan, cara kita nak balas kebaikan orang tu macam mana? Yang pertama, yang kita bahas kemarin, ada beberapa cara nak balas kebaikan orang. Yang pertama, sebelum memuji, yang pertama, balas dengan yang lebih baik. Tak mampu yang lebih baik, maka yang yang sama dengannya, yang setimpal dengannya. Tak mampu dengan setimpal dengannya, maka kita muji orang itu di hadapan orang lain. Tak mampu memuji orang di hadapan orang lain, cara kita balas kebaikan orang itu adalah dengan mendoakan. Itu yang terakhir, cara kita membalas kebaikan seseorang. Di sini, nah, apa kata Nabi SAW ketika di riwayat yang lain, Nabi ketika potong kambing, pasti Nabi akan kata, hantarkan sikit bahagian ini ke rumah teman-teman Khadijah ataupun kerabat Khadijah. Tahu Khadijah siapa? Bukan Khadijah, Khadijah. Pakai ha, Khadijah. Kan? Khadijah ini adalah isteri pertama Nabi SAW, kan? Dan isteri pertama dan yang paling disayangi. Sampai Aisyah merasa cemburu. Asyik-asyik ya Rasulullah kau sebut nama Khadijah, kan? Kenapa? Ada apa dengan perempuan tua itu sampai Aisyah pernah berkata begitu? Kenapa kau asyik sebut tentang perempuan
perempuan tua itu. Kalau ada orang ketuk pintu, kalau ada kerabat Aisyah, Khadijah datang ke rumah Nabi SAW, ketuk pintu, langsung Nabi akan kata, itu suara Khadijah. Suara seperti Khadijah, kerabat Khadijah datang. Jadi Nabi itu sentiasa mikir tentang istrinya yang pertama. Sampai Aisyah radhiyallahu anha merasa cemburu. Sebab kita tahu Aisyah ni masih muda, sangat muda kan, perawan lagi. Dia cepat cemburunya. Maka Nabi kata, bagaimana aku tidak menyebut namanya, sebab dia adalah yang perempuan yang pertama ataupun orang yang pertama memeluk agama Islam, dan dialah yang paling banyak berkorban untuk aku dan untuk agama. Maka tidak salah aku menyebut namanya, sentiasa menyampaikan tentang dia. Itu cara aku membalas kebaikan Khadijah. Maka Nabi sentiasa bercerita tentang istrinya yang pertama. Faham tak? Maka boleh kita menyampaikan, memuji orang lain, memuji seseorang yang memberi kebaikan kepada kita di hadapan orang lain. Si bapak ni sering sedekah, kita sampaikan dengan orang lain, bapak ni bagus ni. Nah, itu cara kita balas kebaikan orang lain. Faham tak? Baik, seterusnya hadis 118. Ni panjang ni. Ni saya rasa habis waktu kita ni. 118. Ni penting juga. Bab dia Imam Bukhari memberi suatu kalimat yang sangat panjang sini. Bab keluar ke ladang membawa sesuatu dengan keranjang untuk keluarganya. Nah, bab apa kaitan cerita ni? Sebenarnya bukan tentang bab itu. Cerita yang di dalam apa yang berlaku di ladang, apa yang berlaku di ladang. Dengar baik-baik kisahnya ni. Baik. Daripada Ummu bin Qais menyampaikan kepada kami dari Amr bin Abu Qurrah Al-Kindi, ia berkata, ayahku menawarkan saudarinya kepada Salman. Siapa Salman? Sahabat Nabi, Salman Al-Farisi. Al-Farisi. Tapi Salman menolak dan lebih memilih untuk menikahi mantan hamba perempuan yang dimerdekakannya yang bernama Buqairah. Jadi isteri Salman seorang pernah menjadi hamba yang dibebaskan, kemudian menjadi isteri Salman, Buqairah. Lalu Abu Qurrah ada mendengar sedikit perselisihan. Lalu Abu Qurrah mendengar ada sedikit perselisihan antara Huzaifah dan Salman. Siapa Huzaifah? Seorang lagi sahabat Nabi SAW, yakni Huzaifah bin Yaman. Nanti kita bahas tentang mereka ni. Abu Qurrah pun datang mencari. Jadi seorang sahabat ni cari. Kan ketika mendengar Salman ada masalah dengan seorang sahabat bernama Huzaifah, maka Abu Qurrah datang mencarinya. Lalu ia diberitahu bahawa Salman sedang berada di ladangnya. Abu Qurrah pun menuju ke sana dan bertemu dengannya saat sedang membawa keranjang yang berisi sayuran. Ia telah memasukkan tongkat pikulannya ke dalam tali keranjang dan diletakkan di atas pundak. Maka di dalam tongkat diangkat begini. Abu Qurrah berkata, wahai Abu Abdillah, siapa? Salman, apa yang terjadi antara dirimu dengan Huzaifah? Maka Salman pun menjawab, ayo pulang ke rumah kita dulu. Lalu mereka pun berjalan sampai di rumah Salman. Salman masuk seraya mengucapkan Assalamualaikum. Setelah itu ia mempersilakan Abu Qurrah masuk ke rumah dan ia pun masuk. Di sana terdapat sebuah permaidani yang diletakkan di atas pintu. Bagian atasnya ditaruhkan batu-batu merah dan sebuah pelana. Salman berkata, duduklah di atas permadani mantan budak perempuan yang menghamparkannya untuk dirinya sendiri. Kemudian Salman memulai berbicara. Ia berkata, Huzaifah pernah mengatakan beberapa perkataan yang dikatakan oleh Rasulullah saat baginda sedang marah kepada suatu kaum. Lalu aku diminta datang dan ditanyakan mengenai hal tersebut. Aku menjawab, Huzaifah lebih tahu apa yang ia katakan. Maka aku katakan seperti itu kerana aku tidak ingin ada pelbagai kedengkian di antara kaum. Lalu Huzaifah diminta datang dan dikatakan kepadanya, Salman tidak membenarkan apa yang kau katakan dan dia tidak mendustakannya.
Lalu Huzaifah datang kepadaku dan berkata, wahai Salman, putera ibu Salman. Aku menyaut, wahai Huzaifah, putera ibu Huzaifah, hentikanlah atau aku laporkan engkau kepada Umar. Hentikanlah. Maka Salman kata, wahai Huzaifah, hentikan atau aku laporkan kepada Umar. Ketika aku menakut-nakutnya dengan nama Umar, ia pun meninggalkan aku. Rasulullah sendiri bersabda, aku ini anak Adam. Siapapun dari umatku yang pernah aku laknat atau aku cela dalam keadaan yang tidak sebenarnya, memang maksudnya dalam keadaan Nabi sedang marah, maka aku jadikan itu sebagai doa baginya. Baik. Ini cerita yang panjang. Apa ceritanya? Cerita ada pernah berlaku masalah di antara sahabat. Di antara sahabat. Dua sahabat besar. Siapa? Huzaifah bin Yaman dan Salman Al-Farisi. Dua sahabat yang terkenal. Sangat-sangat masyhur. Tahu kisah mereka? Tahu kisah mereka? Yang pertama, siapa? Huzaifah bin Yaman. Siapa Huzaifah? Seorang sahabat Nabi yang sangat-sangat masyhur, malah disebut, digelar as-sahibu sirri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pemegang rahasia Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pemegang rahasia Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tidak semua sahabat yang dapat memegang suatu rahsia yang Nabi sampaikan. Ada berita-berita yang Nabi sampaikan hanya kepada seorang sahabat, tidak diceritakan kepada semua orang. Maka salah satu sahabat yang dapat kepercayaan untuk menyimpan rahsia Nabi adalah Huzaifah bin Yaman. Seorang sahabat yang sangat cerdas. Malah daftar nama-nama orang munafik di kalangan sahabat yang tahunya Huzaifah. Nabi sampaikan, ya Huzaifah, si fulan munafik, si fulan munafik, si fulan munafik. Di kalangan sahabat nih. Walhal sahabat Nabi. Tapi Nabi dapat berita daripada Jibril bahawa orang itu munafik. Dan itu disampaikan kepada siapa? Huzaifah. Tidak disebutkan kepada orang lain. Malah Nabi sampaikan kepada Huzaifah, ya Huzaifah, jangan kau pernah ceritakan hal ini kepada orang lain. Ingat itu. Sampai bila-bila, walaupun aku wafat, jangan pernah engkau sebarkan nama orang-orang munafik di kalangan sahabat-sahabat kita. Nabi sampai begitu. Tapi dalam Quran kan ada surah Al-Munafikun. Tapi di situ ada apa tidak nama-nama yang Allah sebutkan? Tidak. Cuma Allah sebutkan ciri-ciri orang munafik. Tapi nama orang yang munafik di zaman Nabi, sahabat-sahabat yang munafik, ada pada Huzaifah. Malah Huzaifah ini ada suatu ciri. Apa kelebihan dia? Kalau dia nampak wajah seseorang, dia boleh baca isi hatinya. Nampak wajah, contoh, nampak wajah Pak Hidayat tengah tidur kan? Boleh tahu dah apa yang dalam isi hati Pak Hidayat. Adakah ada munafik ataupun orang ni beriman? Dia boleh nampak. Ni ciri spesial Huzaifah bin Yaman. Sampai Umar sering nanya, wahai Huzaifah, adakah aku masuk dalam senarai orang munafik? Ketika Huzaifah bertemu dengan Umar tu waktu itu Amirul Mukminin, khalifah, kan? Umar sering nanya, wahai Huzaifah, adakah aku masuk dalam nama orang-orang munafik? Umar tu sentiasa nanya tapi tidak pernah dijawab oleh Huzaifah sebab janji kepada Rasulullah SAW. Cuma Huzaifah pernah bilang gini, Ya Umar, aku tak boleh ceritakan. Terus Umar nanya, adakah di kalangan pejabat-pejabat aku yang gubernur, yang aku lantik ini ada orang munafik? Maka kata Huzaifah, ada. Di kalangan gubernur-gubernur yang dilantik oleh Umar, ada juga orang munafik. Siapa itu? Tidak dijawab oleh Huzaifah. Nah, luar biasa Huzaifah nih. Maka Huzaifah seorang sahabat yang sangat masyhur. Malah dia spesial. Kenapa spesial? Kalau kita nanya kepada Nabi, ya Rasulullah, bagaimana cara kita nak masuk ke surga? Apa amalan yang boleh menyebabkan seseorang masuk ke dalam surga? Itu pertanyaan para sahabat umumnya. Tapi Huzaifah, dia terbalik. Ya Rasulullah, apa amalan yang boleh buat orang masuk ke neraka? Jadi Huzaifah tu sering nanya yang sebaliknya. Faham tak? Kalau kita sibuk nanya, ya Rasulullah, bagaimana nak masuk ke surga ya Rasulullah? Apa amalan yang aku boleh buat? Tapi Huzaifah akan nanya, ya Rasulullah, apa amalan yang boleh menyebabkan orang masuk dalam
neraka. Supaya apa? Dia ingin menghindar. Ini sahabat spesial. Kalau kita nanya yang baik, Huzaifah sering nanya yang jelek. Malah Huzaifah ini terkenal sahabat yang tahu tentang akhir zaman. Bab-bab tentang akhir zaman. Rasulullah banyak berceritakan tentang bab-bab akhir zaman, tentang kiamat, tanda kiamat banyak kepada Huzaifah bin Yaman. Huzaifah bin Yaman. Ingat Huzaifah bin Yaman. Nah, malah satu hadis yang sangat terkenal akhir zamannya. Mungkin Bapak pernah dengar. Umatku akan diperintah dalam 5 fase. 5 fase. Umatku akan diperintah dalam 5 fase. Fase yang pertama Nabi sebut kepada Huzaifah, fase kenabian. Fase kenabian, yakni fase ketika diperintah langsung oleh Rasulullah. Setelah itu fase itu akan berakhir. Ni ketika Nabi masih hidup nih, Nabi sampaikan kepada Huzaifah. Lepas itu fase ini pun akan berakhir, diangkat oleh Allah, akan masuk ke fase Khulafa Ar-Rasyidin. Fase pemerintahan Khulafa Ar-Rasyidin. Nah, Nabi sebut langsung nih, akan diperintah langsung oleh sahabat-sahabat aku. Nah, kita tahu dalam sejarah sahabat Nabi memerintah Khulafa ada 4. Siapa? Abu Bakar, Umar, Utsman, dan Ali. Tambah sedikit, satu lagi. Tambah Hasan 6 bulan. Hasan bin Ali memerintah 6 bulan. Ni fasanya berlaku selama 30 tahun. 30 tahun. 4 sahabat, 5 sahabat yang merintah selama 30 tahun. Kemudian fase itu akan berakhir, kata Nabi SAW. Akan terjadinya fase yang ketiga, mulkan addon. Apa itu addon? Kerajaan ataupun fase pemerintahan yang menggigit. Apa menggigit? Menggigit maksudnya pemerintahan itu dipegang oleh orang-orang yang menggigit. Maksudnya kalau zaman khulafa, pemerintahnya, khalifahnya dipilih secara syura. Tapi fase yang ketiga, fase ini Nabi sebut pemerintah tidak akan dipilih secara syura, tapi melainkan secara warisan. Monarki. Tahu monarki? Daripada datuk turun kepada bapak turun kepada anak merintah lagi, cucu merintah. Begitu langsung keturunan. Dan kita lihat dalam sejarah Islam, kerajaan-kerajaan besar, Umayyah, Abbasiyah, Turki Utsmaniyah, yang paling lama Turki Utsmaniyah, Fatimiyah, banyak nih. Semua ini secara warisan, daripada keturunan mereka sahaja yang boleh memerintah. Maka Nabi sebut fase itu pun akan berakhir. Kemudian kalian akan masuk ke fase keempat. Nabi sebut fase mulkan jabariyah, fase pemerintahan orang-orang yang zalim. Fase pemerintahan orang-orang yang zalim. Dan Nabi sebut waktu ini umat Islam tak dapat berbuat apa-apa. Pemerintahan tidak dipegang oleh umat Islam. Fase mana? Sekarang. Maka Huzaifah nanya, ya Rasulullah, kerana apa kami tidak memerintah? Apakah kerana kami ini sedikit bilangannya? Kata Nabi, lah, kalian itu banyak tapi seperti abu-abu di lautan. Banyak tapi seperti abu-abu di lautan. Apa maksud abu-abu? Abu-abu buih-buih di laut, buih-buih di lautan yang tidak ada nilainya. Seperti angin ditiup dah hilang terus. Maksudnya tidak ada kesatuan. Maka tidak diperintah oleh kalian. Dan di fase 4 ini adalah fase yang paling berat untuk umat Islam. Fase paling berat. Umat Islam akan dibantai di mana-mana. Nabi sebut nih, akan dikeroyok, dihina, direndahkan, ditindas di mana-mana. Di mana-mana umat Islam tak bisa berbuat apa-apa. Dan fase 4 inilah akan datang fitnah yang paling besar, fitnah Al-Masih Ad-Dajjal. Fase keempat. Terus Nabi kata, lanjut gini, fase itu pun akan berakhir. Kemudian akan masuk ke fase yang kelima, kata Nabi kepada Huzaifah. Fase ini disebut fase pemerintahan ala minhajin nubuwah. Fase pemerintahan seperti pemerintahan kenabian. Maksudnya cara bagaimana Rasulullah merintah
begitu akan kembali dunia ini akan diperintah secara seperti pemerintahan kenabian. Itu diperintah langsung oleh siapa? Dua sosok terbesar nanti di akhir zaman, Imam Mahdi bersama dengan Nabi Isa alaihi salam. Itu fase yang kelima. Dan di fase kelima kata Nabi SAW, fase yang sangat berkah, fase yang sangat berkah. Tidak ada peperangan, tidak ada pertumpahan darah, tidak ada orang miskin yang terima sedekah. Allahu Akbar. Tidak ada orang miskin yang terima sedekah. Emas-emas akan bertaburan di tepi jalan. Allah Rabbi. Apa? Emas-emas akan bertaburan di tepi jalan, tak ada orang yang nak ambil. Dia tak laku emasnya. Sebab apa? Semua kaya. Saking banyak. Kalau sekarang ada emas di tepi jalan, kira-kira kita buat apa? Oh, langsung kan diamankan. Tak ada orang nampak ni. Diamankan. Tapi waktu itu fase kelima ni, fase yang sangat-sangat berkah. Emas di tepi jalan, tak ada orang yang nak ambil. Malah ada seorang tetangga, dia akan bawa dua tangan ni penuh dengan emas ni. Dia akan bawa ke tetangganya. Kak, saya nak sedekah emas, ambillah. Maka kata apa orang sebelah rumah ni? Maaf kak, saya tak dapat terima ni. Belakang ada 10 karung emas ni, tak tahu nak buat apa. Begitu fasenya nanti. Fase yang sangat berkah. Nabi sebut, semua yang umat Islam buat itu dia akan menjadi 10 kali lipat. Kan? Maksudnya besar. Buah-buahannya besar-besar semuanya. Boleh bayangkan 10 kali lipat. Buah durian contoh. Antum ambil benih, tak perlu tunggu lama. Dia langsung lempar, tumbuh, dah berbuah. Itu fase kelima. Nampak macam tak logik, tapi kalau anda beriman wajib percaya pada hadis Nabi SAW. Harus yakin. Terus Nabi kata apa? Semua tak ada kedengkian, tak ada kebencian. Malah apa kata Nabi SAW? Ni yang luar biasa ni. Serigala akan menjaga kambing kalian. Boleh bayangkan? Sekarang kalau serigala jumpa kambing buat apa? Dimakan. Ni serigala jaga kambing. Tak makan, maksudnya hilang sifat kebuasan tadi, yang buas-buas hilang. Terus ular yang paling berbisa akan bermain dengan anak kalian, tidak akan patuh. Ular yang paling berbisa, apa sekarang? Kobra, king kobra itu akan main dengan anak kita, tidak akan sekali-kali patuh. Allahu Rabbi, ini berkahnya. Fase kelima. Terus kata Nabi, fase itu pun akan berakhir. Itu pun akan berakhir. Terus Nabi sebut, terus boleh pernah, ya Rasulullah, selepas itu apa? Summa sakata, Nabi pun diam. Diam. Jadi Huzaifah faham dah. Lepas fase kelima tidak ada lagi. Maksudnya semua akan kiamat. Maka Nabi pun summa sakata, Nabi pun diam, tidak berkata apa-apa. Maksudnya dah kiamat, tidak ada lagi dunia ini ataupun alam ini akan terjadi kiamat. Ini yang diceritakan oleh Nabi kepada Huzaifah bin Yaman. Ingat nama sahabat ni, Huzaifah. Ada kisah dia. Huzaifah ni orang yang paling cerdas. Dan saya suka Huzaifah sebab banyak hadis akhir zaman diriwayatkan oleh beliau, banyak tentang beliau. Satu kisah yang saya teringat ketika perang Handak. Tahu perang Handak? Perang di Madinah ketika orang Yahudi, orang-orang musyrikin bergabung dengan orang Yahudi mengepung Madinah. Nah, itu disebut perang Handak. Handak itu apa? Parit. Nah, parit digali sekitar kota Madinah supaya orang tak bisa menyeberang. Jadi mereka terhalang dengan parit. Itu ide siapa? Ide yang diberi oleh Salman Al-Farisi. Nabi terima ide itu. Kan? Salman Al-Farisi kata, ya Rasulullah, saya ini di Persia. Persia ini orang-orang Persia kalau perang, mereka suka gali parit. Apa kata kita gali parit nih? Supaya terhindar daripada musuh. Maka Nabi pun terima ide Salman, digali parit. Nah, ada kisah yang lucu tentang satu kisah nih. Nah, malam Nabi kumpulkan semua sahabat. Kalau kita tahu di Madinah, kalau musim dingin sangat sejuk. Yang bapak umrah ataupun haji tahu, kalau pergi waktu musim dingin, Madinah tu bergegar gitu, sangat-sangat dingin. Jadi waktu itu musim dingin ketika perang
musim dingin. Maka malam tu sangat sejuk. Nabi kumpulkan para sahabat, terus Nabi kata, siapa yang di sini ingin pergi ke tempat musuh dan mengintip. Nabi suruh dapatkan informasi daripada kubu musuh. Siapa di kalangan sahabatku ini sanggup pergi ke tempat musuh, dapatkan informasi. Nabi suruh jadi pengintip. Terus Nabi kata, Nabi nawarkan, aku tawarkan, siapa yang sanggup buat ini, aku nanti akan jamin dia akan menjadi rakanku di surga. Peluang besar ni. Tapi tak ada seorang sahabat pun angkat tangan. Semua diam. Diam. Satu takut gelap, kan? Satu gelap terus dingin. Sampai Huzaifah kata apa? Aku waktu itu ambil sarung istriku tutup. Gini duduk jongkok depan waktu Nabi, kan? Sampai ke lutut aku duduk ni jongkok gini sebab aku tutup dengan selimut kerana aku kesejukan. Nabi tanya lagi, siapa yang ingin menjadi rakanku dalam syurga? Terima tawaran ni. Tak ada yang jawab. 2 kali, 3 kali. Tak ada seorang pun. Semua diam. Diam. Terus Nabi pun berjalan dengan sahabat. Terus ketika berjalan, ada kaki yang tersentuh dengan kaki Nabi. Maksudnya Nabi tersentuh kaki seseorang ni. Nabi kata, siapa ni? Ya, terus dijawab, Huzaifah ya Rasulullah. Huzaifah. Kum, kata Nabi, kum, bangun, kaulah yang pergi. Ya Rasulullah, sejuk ni. Macam mana aku nak pergi ni? Pergi, kata Nabi SAW. Pergi. Terus Huzaifah, bila dah Nabi kata pergi, dia kata, siap ya Rasulullah. Bila dia kata siap, Nabi langsung doakan, ya Allah, lindungi Huzaifah dari depan, kiri, kanan, belakang. Bila Nabi bacakan doa itu, aku yang kesejukan tadi tiba-tiba merasa hangat. Langsung aku merasa hangat, tidak rasa sejuk lagi. Aku merasa hangat badanku semuanya dan aku rasa semangat. Aku rasa macam seorang pemberani. Langsung aku pun pergilah ke kawasan musuh. Dalam kubu musuh itu, waktu itu dalam kubu musuh dikumpulkan, aku dengar satu suara komando menyeru. Komandonya siapa waktu itu? Abu Sufyan, ketua orang musyrikin. Abu Sufyan kata panggil semua, dia nak sampaikan satu berita. Langsung datang juga siapa? Huzaifah. Tapi Abu Sufyan ini pun hebat, seorang strategi perang juga. Dia kata apa? Aku nak sampaikan berita ni, tapi sebelum itu pastikan di kiri kanan kalian itu anda kenal siapa, supaya tak ada musuh yang masuk di kawasan kita. Lihat, langsung terkejut Huzaifah. Maksudnya Abu Sufyan suruh nanya, siapa yang di sebelah kalian? Pastikan kalian kenal siapa di sebelah kalian, supaya tidak ada pengintip yang masuk. Langsung kata Abu Sufyan, pegang tangan dia dan tanyakan siapa dia. Langsung Huzaifah lah, tidak takut dah. Aduh, kalau orang nanya aku kata Huzaifah. Habis ni. Langsung apa dibuat Huzaifah? Langsung pegang tangan kanan, dia kata, siapa kau? Langsung dijawab. Terus dia pegang tangan sebelah, siapa kau? Dijawab. Terus tak ada orang yang nanya dia. Faham tak? Boleh faham tak? Tak ada orang yang tanya. Ya, sebab Huzaifah dah nanya, siapa kau ni? Dah dijawab, ana fulan bin fulan. Terus Huzaifah pegang tangan sebelah, siapa kau? Fulan bin fulan. Tapi tak ada yang nanya aku ya Rasulullah. Terus amanlah, aman. Dapat informasi, terus Huzaifah pun pulang sampaikan berita kepada Nabi SAW. Tu orang yang paling cerdas. Faham tu? Huzaifah bin Yaman. Terus Salman Al-Farisi. Siapa Salman? Apa pula Yahudi? Yes, Salman ini kita boleh dalam istilah sekarang kita kata followers yang sejati. Tahu followers? Pengikut yang sejati. Tak ada yang sebaik followersnya Salman Al-Farisi. Seorang pengikut yang betul-betul sejatilah, paling taat kepada orang yang dia ikuti. Apa ceritanya? Sedikit kisahnya. Lanjut apa tidak ni? Lanjut. Supaya anda kenal sahabat Nabi SAW, anda pun cinta kepada sahabat. Salman Al-Farisi, dia bercerita kepada Abdullah bin Abbas. Ni Abdullah bin Abbas mendengar kisah dari Salman langsung. Salman cerita, aku ini datang dari Asfahan, Parsi, bukan yang dekat Iran, dari Persia. Aku dari Parsi, maka disebut Al-Farisi. Aku ini dari Asfahan, suatu daerah
yang namanya Al-Fahan, ada namanya Kampung Jar. Di situ aku tinggal bersama dengan orang tua aku. Orang tua aku ini adalah pengikut Majusi. Agama Majusi, agama yang menyembah api. Nah, aku ini sangat disayangkan oleh ayahku sampai ayahku ini tidak izinkan aku keluar rumah. Saking sayangnya anak ini supaya tak ada terpengaruh dengan luar, maka disimpan di rumah, suruh di rumah tak diizin keluar. Seperti aku jadi seperti hamba. Sebab apa di rumah tak bisa keluar buat apa? Tapi aku diberi tugas. Tugasnya apa? Aku diberi tugas di kuil supaya memastikan api itu tidak terpadam. Aku ni penjaga api. Api itu tidak boleh terpadam. Aku kena jaganya. Nah, itu tugas aku setiap hari. Nah, ayahku pula seorang yang berpengaruh, punya tanah, punya seorang pedagang besar lah. Ada tanah, ada jual beli bangunan, gedung dan sebagainya. Maka suatu hari ayahku ni terlalu sibuk, tak ada yang nak nguruskan ladang. Langsung ayahku berkata, Salman, kau pergi ke ladang, tolong uruskan. Itu baru pertama kali aku diizinkan keluar. Karena aku sibuk dengan gedung, bangunan, aku tak mampu nak uruskan ladang. Kau pergi tengok bagaimana keadaan ladang kita. Maka Salman Al-Farisi pun berangkat ke ladang. Di dalam perjalanan ke ladang, tiba-tiba dia berjumpa dengan sebuah gereja. Tahu gereja? Orang Nasrani. Maka aku pun aneh melihat bangunan itu. Maka aku pun lihat di situ aku dengar suara orang yang tengah sembahyang, tengah beribadah. Aku pun melihat cara mereka ibadah dan aku merasa kagum. Hebat juga ni agama ni ya. Kan luar biasa ni, aku tak pernah lihat agama ni. Malah lebih bagus daripada agama menyembah api. Terus kata Salman, aku pun tanyakan kepada orang ini, dari mana agama ini datang? Katanya dari Syam, dari Suria. Agama ini berasal dari Suria. Terus aku pun tunggu di gereja sampai matahari terbenam. Ayahku pula risau di rumah. Tak pergi ladang, mana dia pergi ni? Kan bila aku dah setelah malam baru aku sampai ke rumah, ayahku nanya, mana kau pergi? Aku sampai hantar cari orang, tak ada pun kau. Mana kau pergi? Maka aku pun cerita, ayah, aku pergi ke gereja. Ternyata agama mereka lebih bagus daripada agama kita. Kan langsung ayahku kata, agama kita yang lebih bagus daripada agama mereka. Tidak ya ayah, aku lihat agama mereka lebih bagus, lebih benar, kan? Aku yakin dengan agama itu. Langsung ayahku marah, merantai dan mengurung aku di rumah, tak boleh keluar, dirantai. Nah, waktu itu orang-orang dari gereja datang jumpa. Maka langsung aku katakan pada orang di gereja, kalau ada pedagang dari Syam datang, sampaikan. Maksudnya dari pedagang dari Syam yang agama Nasrani. Bagi tahu aku, bila mereka dah selesai urusan di Persia ini, ketika mereka nak pulang, sampaikan supaya aku boleh ikut mereka. Ternyata ada pedagang dari Syam datang, orang bangsa Nasrani datang, selesai urusan mereka nak pulang, langsung berita ini sampai kepada Salman. Salman pun melepaskan rantainya, dia pun lari ikut pedagang itu pergi ke Suria, ke Syam. Di Suria langsung Salman tanya, siapa orang yang paling taat di kalangan kalian? Orang Nasrani yang paling hebat ibadahnya siapa? Oh, Pop. Apa Pop sini Pop? Allah salih Pop. Yang tingkat pendeta tu dalam Nasrani. Pop, kalau pastor kan bawah, tinggi lagi. Paus. Kira paus lah, dia paus. Bukan paus. Dia ada nama Pop Benedict, Pop namanya kan, paus kan, paus betul. Jadi paus ni itu yang paling tinggi. Maka pergilah dijumpa paus itu, langsung kata, Pak, saya ini suka dengan agama ini. Boleh apa tidak saya tinggal dengan bapak di gereja, saya nguruskan gereja. Kata Salman Al-Farisi ini. Langsung bapak itu kata, silakan. Kau nak mengabdi di gereja, silakan. Ketika aku tinggal bersama dengan paus ini, aku melihat suatu perangai yang tidak baik, yang membuat aku benci kepada paus. Apa perangai dia? Dia menyuruh orang bersedekah. Dia menyuruh orang-orang yang menganut agama Kristiani bersedekah. Ketika dia dapat duit sedekah itu, dia janji nak salurkan kepada orang miskin, tapi dia tidak lakukan. Dia simpan untuk dirinya
sendiri. Dan aku sampai melihat di dalam tempat penyimpanannya itu ada sampai 7 peti emas. 7 peti emas, 7 peti perak. Diambil duit sebagai sedekah tapi tidak disalurkan. Maka satu hari orang ini pun meninggal. Paus itu meninggal. Maka dibuat ucara besar-besar. Langsung Salman yang langsung katakan, kenapa kalian muliakan orang ini? Orang ini orang yang jelek. Macam mana kau terjelek? Orang ini suruh kalian sedekah, tapi duit itu tidak disedekahkan. Malah dia simpan. Langsung kata orang-orang sekeliling tadi, orang Nasrani, apa bukti engkau, wahai Salman? Apa bukti? Oh, sini aku tunjuk tempat orang tu simpan duit ni. Tempat rahsia. Ditunjukkan ada 7 peti emas, 7 peti perak. Langsung orang ni marah. Orang-orang Nasrani marah. Dibuat apa? Dilangsung paus yang dah meninggal tu bukan lagi dikuburkan, disalib di tiang, terus direjam, dipukul sampai diambil batu dilempar. Terus Salman pun apa jadinya? Salman merasa, aduh, orang yang aku harapkan dah meninggal. Terus ada pengganti paus yang lain, yang baru, datang paus yang baru. Ternyata paus yang baru ini lebih baik, baik, orang yang kuat ibadah. Dan aku sangat menyintainya. Dia ibadah siang malam, orangnya kelakuan akhlaknya bagus. Aku pun jatuh cinta kepada paus yang baru itu. Sampai suatu hari paus itu meninggal. Ketika dia tengah sakarat, langsung aku katakan kepada paus itu, siapa yang boleh kau tunjukkan orang lain yang boleh menggantikan tempat apa? Bukan tempat, maksudnya siapa yang boleh aku cari ganti. Aku nak belajar dengan siapa lagi ni? Kan? Siapa yang aku nak ikut? Kau pun nak meninggal. Maka siapa yang orang yang baik macam engkau? Macam engkau. Terus kata paus yang tengah sakarat ni, aku tak kenal siapa-siapa. Sebab sekarang ni ramai orang-orang Nasrani yang dah melenceng, tidak mengikuti agama yang benar. Aku tidak tahu orang yang baik, kecuali ada seorang teman aku di Mosul. Mosul tu di mana? Di Irak. Boleh bayangkan? Dari mana tadi? Dari Parsi ke Iran ke Suria, sekarang pergi ke Irak. Terus mengembaralah Salman sampai di Irak, jumpa orang yang dibilang oleh paus itu, Pak, saya nak tinggal dengan bapak, mengabdi dengan bapak, boleh? Boleh. Langsung dia pun lihat orangnya pun sama-sama alim, sama-sama baik seperti orang dulunya tu. Sama-sama bagus akhlaknya. Salman pun ikut dia. Agama masih Nasrani. Terus orang itu pun takdir Allah meninggal. Ketika sakarat dia kata, wahai fulan, dulu saya minta wasiat dengan orang sebelum anda. Orang sebelum anda itu tunjukkan anda. Sekarang anda tunjukkan siapa pengganti anda yang boleh aku ikuti. Maka kata dia, aku tak kenal siapa-siapa yang ikut agama Nasrani yang benar. Benar. Ramai orang yang dah melenceng. Kecuali aku ingat seorang. Orang itu berada di Nasibin. Di mana Nasibin? Turki. Allah Rabbi. Ke Turki pula sekarang, dari Irak ke Turki. Pergilah ke Turki, jumpa orangnya, pendeta juga, pendeta Nasrani. Terus dia pun mengabdikan diri, kan? Sama juga belajar dengan dia ilmu agama. Orang tu pun baik, sama-sama baik, bagus seperti orang-orang terdahulu dia ni. Terus orang itu pun nak meninggal. Dia pun nanya, "Hai fulan, tuan, saya dah semua beri wasiat, tunjukkan anda. Sekarang siapa yang anda ingin tunjukkan?" Siapa lagi ni? Langsung kata, aku tak tahu, aku tak kenal siapa-siapa yang alim, yang ikuti agama Nasrani yang benar. Semua agama dah melenceng, orang pun tak ikut agama Nasrani. Tapi aku kenal seorang yang alim, yang bagus, yang boleh kau ikut. Siapa? Seorang yang ada di Arumia. Arumia di Romawi. Allah, ni memang jauh pengembaraannya ni. Di mana? Di Romawi, Amuria di Romawi. Pergilah kau di sana, kau akan jumpa seorang pendeta yang sama-sama seperti aku baik. Maka dia pun mengembara sampai ke Romawi. Di situ jumpa orang tu mengabdi. Nah, di situ Salman selain mengabdi, dia pun diberi rezeki beli beberapa ekor kambing dan sapi. Dia boleh berniaga di situ di Romawi. Nah, orang itu pun meninggal. Ketika meninggal, dia pun tanya, "Pak, tolong wasiat kepada siapa? Siapa yang boleh saya belajar? Saya boleh ikut menjadi pengganti yang bagus seperti bapak." Maka kata dia, aku tak kenal orang yang selain aku, yang sama-sama ikut seperti aku. Agama Nasrani dah menyeleweng, banyak yang menyeleweng. Orang mengubah-ubah isi Injil. Aku pun tak berani nak tak ada orang selain aku.
Tapi aku boleh sampaikan kepada engkau satu yang aku belajar daripada Injil, bahawa kau di suatu tempat ini, di daerah Arab, disebut di daerah Arab ada seorang laki-laki akan diusir daripada satu daerah Arab, dia pergi ke suatu kampung. Di kampung itu terletak di antara dua bukit, dan di perkampungan itu banyak pohon kurma. Orang itu akan mengaku dirinya sebagai nabi. Dia adalah memang dia nabi akhir zaman. Dia nabi akhir zaman. Kau boleh ikut dia. Langsung kata Salman, apa cirinya? Cirinya ada 3 ciri yang kau boleh lihat darinya. Yang pertama, dia tak makan sedekah. Dia tak makan pemberian sedekah. Ciri yang kedua, dia akan makan kalau itu hadiah. Dia akan makan kalau itu hadiah. Yang ketiga, di antara dua bahunya itu ada khatam nubuwah, ada tanda kenabian di belakang ni. Kalau kau jumpa orang itulah yang paling terbaik untuk kau ikuti. Di mana sekarang? Arab. Dari mana sekarang dah tempat dia di Romawi. Langsung orang itu pun meninggal. Sekarang nak pergi ke Arab ni, Salman tak tahu ni. Langsung waktu itu datang pedagang dari Arab ke Romawi untuk berdagang. Langsung nanya, ni anda dari mana? Dari Arab. Oh, boleh apa tidak hantarkan saya ke Arab? Saya ikut ke Arab, kan? Saya beri imbalannya semua kambing dan sapi saya. Tolong bawa saya ikut bersama ke tanah Arab. Langsung orang itu pun setuju, dibawa. Tapi orang-orang yang bawa ni, pedagang Arab ni berkhianat. Apa dia? Menipulah. Dijual Salman ini sebagai hamba kepada seorang Yahudi. Allah. Di mana? Di tempat yang namanya Wadil Qura. Salman minta hantar ke Madinah, tapi tidak, faham tu? Dia hantar ke suatu tempat yang namanya Wadil Qura. Wadil Qura itu di mana? Di utara Madinah, jauh di utara Madinah, bukan di Madinah, utara Madinah. Maka di situ Salman menjadi hamba kepada seorang Yahudi. Maka di situ diperbudakkan, dia pun buat, kan? Dia rasa dia lah tertipu, kan? Tapi dia pun lihat tempat ni macam banyak kurma juga ni. Adakah ini Madinah? Tapi ternyata bukan. Suatu hari ada kerabat dia dari Madinah. Kerabat siapa? Kerabat orang Yahudi datang ke tempat orang ni. Tempat si fulan yang Yahudi ni. Datang langsung lihat Salman bagus, langsung dia pun beli. Bawa Salman ke Madinah. Rupanya laki ini Bani Quraidah. Kan Bani yang Yahudi yang tinggal di Madinah. Bani Quraidah. Sampai di Madinah. Waktu itu Salman merasa, ni macam tempat yang disebut oleh Pak Diri kemarin tu. Ada lembah kampung ni di antara dua bukit, terus ada banyak pohon kurma. Oh, ini macam tempatnya. Tapi Salman belum tahu lagi. Tapi Salman pun di situ dia kerja sebagai seorang hamba. Suatu hari, tuannya yang Yahudi ni datang bercerita dengan kawan-kawan Yahudi ni, celaka Bani Kailah. Siapa Bani Kailah? Kaum Aus dan Hazrat, Ansar, kan? Kenapa celaka? Kerana mereka ini sekarang berada di Kubah. Di situ mereka sedang menyambut seorang yang ngaku sebagai nabi, orang bangsa Arab yang ngaku sebagai nabi. Bila Salman dengar itu langsung gementar. Ni ke orang yang dimaksudkan oleh siapa? Paderi yang disebutkan tu. Adakah ini nabi akhir zaman? Langsung Salman ni merasa penasaran, langsung nanya, bapak sebut apa tadi? Dengan tuannya. Pak, siapa yang bapak maksudkan? Ada yang nabi datang. Terus ditampar tuannya. Kau sibuk kenapa ni? Buat kerja kau. Pergi buat kerja kau. Langsung Salman ini pun kerana pingin tahu, penasaran, dia pun langsung ambil kurma sedikit. Terus dia pergi ke Kubah. Di situ dia lihat Rasulullah bersama dengan sahabat. Dia pun datang. Jadi dia nak tahu ni, Nabi apa tidak. Terus Salman pun kata, saya lihat kalian ini datang dari Mekah, dari jauh, nak datang ke kota kami Madinah. Ni saya bawa, saya berikan anda. Ini anda Ni untuk anda. Anda berhak menerima sedekah ini. Sedekah diberi pada Rasulullah. Rasulullah terus ambil. Terus Rasulullah kata apa? Wahai sahabat-sahabat aku, makanlah. Terus Salman lihat Nabi tak kami nak makan. Terus dia bilang, ni ciri satu dah benar ni. Terus yang kedua, hari yang lain Nabi dah tiba di Madinah, tinggal di Madinah.
Waktu itu Salman datang kali kedua bawa kurma. Kali ini apa kata Salman? Wahai tuan, saya lihat anda tidak makan sedekah saya yang kemarin, ni saya beri hadiah. Silakanlah, ni hadiah. Bila Nabi sebut dengar hadiah, langsung Nabi pun panggil sahabat, terus Nabi pun makan. Oh, ternyata ni nombor dua nih. Tinggal satu tanda kenabian. Nah, di waktu yang lain, Salman tunggu waktunya nih. Satu hari Nabi pakai kain dua kain, satu sarung, satu lagi kain yang diletakkan yang macam ihram. Paham tak? Kain ihram seperti itu, dua helai kain. Nabi pakai sarung terus kain yang menutupi bahunya. Nah, Salman melihat peluang nih. Salman tu lihat belakang Nabi. Dia boleh nampak apa tidak. Nabi seolah-olah Nabi macam tahu apa yang faham ya Salman yang nak buat ni. Kan langsung Nabi pun melepaskan kainnya. Terus Salman melihat di antara dua bahu Nabi SAW ada tanda kenabian. Langsung Salman pun depan Rasulullah menangis dan kata, ya Rasulullah, aku ingin masuk Islam. Izinkan aku mengikutimu. Nah, terus Nabi pun dengar kisahnya, kau dari mana? Aku dari Parsi ya Rasulullah. Gini ceritakan sejarahnya. Terus Nabi merasa kagum, baik, kau pergi ke tuan kau, minta dimerdekakan. Terus dia pun pergi ke tuan dia. Bagaimana cara aku nak merdeka? Kata tuannya, boleh, kau nak merdeka, kau harus tanam 300 pohon kurma. Berapa? 300 pohon kurma dan kau harus beri 40 uqiyah emas. 40 uqiyah, 40 kita kata 40 gram. 40 gram emas. Terus Salman pun cerita kepada Nabi, ya Rasulullah, dia nak merdekakan aku, syaratnya dua ini. Maka Nabi pun kata, wahai sahabat-sahabat aku, siapa yang nak bantu merdekakan Salman, berikan dia pohon kurma. Maka sahabat semua berkumpul, ada yang bagi 10, ada yang bagi 5, ada yang bagi 15, semua bertambah sampai jadi 300. Terus Nabi kata, nah bawa pergi tanam. Setelah tanam, Nabi kata, setelah tanam kau panggil aku. Terus Salman pun tanam sampai dah 300 pohon kurma. Terus dipanggil Nabi suruh datang ke kebun tersebut. Nabi pun sentuh pohon kurma tadi. Dan ternyata tak ada satu pun yang mati, semua hidup. Allahu Akbar. Ni berkah Nabi SAW. Terus tinggal satu lagi syarat. Apa dia? 40 emas. Terus Nabi pun balik ke rumah. Terus Nabi ambil satu telur, seperti telur emas, kan, yang Nabi dapat daripada hasil perang, ganimah perang. Terus beri dengan Salman. Nah, pergi kau bawa. Ni, kau pergi berikan dengan tuanmu. Nah, kau pakai. Ya Rasulullah, apa aku nak buat dengan ni? Adakah ini, bagaimana aku nak menerima ni? Adakah ini hutang apa? Nabi kata tak. Kau simpanlah. Kau simpan untukmu. Terus ditimbang emas itu ternyata sampai 40 gram. 40 gram. Langsung diberikan dengan si tuan Yahudi. Langsung merdekalah Salman. Sejak itu Salman mengikuti Nabi SAW. Dan perang pertama yang diikut, dia tak sempat ikut perang Badar, perang Uhud, sebab masih menjadi bukan, dah di Madinah. Perang Badar, perang Uhud ikut dia, tak ikut. Sebab apa? Masih menjadi hamba, tak sempat. Dia sibuk dengan urusan hamba. Tapi perang pertama yang diikut adalah mulai dari perang Khandaq dan semua perang seterusnya bersama dengan Nabi SAW. Itu kisah tentang Salman. Baik, kembali ke sini tadi. Apa ceritanya dua ni gaduh? Dua sahabat besar, Huzaifah dengan Salman. Apa kisah tadi ni? Nak dengar baik-baik ni kisahnya. Ni penghujung ni, penutup. Apa dia? Huzaifah pernah berpidato dengan masyarakat. Apa kata Huzaifah? Huzaifah kan cerita bawa hadis Nabi. Semua yang Huzaifah cerita. Tapi Huzaifah dalam pidatonya itu sebut suatu perkara, bahawa Nabi pernah marah dengan suatu kaum ni, sampai kaum ni adalah kaum muslimin, bukan kaum kafir, tapi kaum muslimin, dan Nabi marah sampai mencaci, memarahi sampai mencela kaum tersebut. Berita itu didengar oleh sahabat. Takkanlah Nabi buat macam tu, kan? Nabi tak pernahlah mencela orang sampai begitu, kan? Tapi kata Huzaifah, ya, aku berkata yang benar. Nabi pernah mencela seorang sahabat karena marah, kan? Terus sahabat-sahabat ni tidak merasa yakin. Terus kita tanya dengan Salman. Salman kan sama juga dengan Nabi SAW. Terus kata Salman,
Apa kata Salman? Itu yang kita baca tadi kan. Apa kata Salman? Di sini apa kata? Huzaifah lebih tahu apa yang dia kata. Itu dah dia kata. Huzaifah lebih tahu apa yang omongan dia. Dia lebih tahu benar apa tidak. Terus datang sahabat-sahabat ni ke Huzaifah. Salman tadi kami tanya Salman. Salman tidak mengiyakan dan dia tidak menolak. Dia tidak kata kau ni pendusta dan dia tidak kata kau ni betul. Kan? Apa yang kau benar yang kau sampaikan dan dia tak kata kau ni pendusta. Maka Huzaifah pun datang kepada Salman. Salman, aku kan kata yang benar ni. Kenapa kau tidak mengiyakan apa yang aku kata? Kau membenarkan apa kata aku? Kata apa? Kata Salman, nah, dengar ya Huzaifah, kan? Aku berhenti kau bawa cerita ini atau aku lapor kepada Umar. Sebab waktu tu Umar khalifahnya, faham tak? Ataupun aku lapor ke Umar sebab kau menyebar kebencian. Kau menyebarkan tentang kau menjelekkan suatu kaum muslimin. Kau hentikan atau aku lapor kepada Umar. Langsung Huzaifah pun pergi. Waktu itu Salman kata, Nabi pernah bersabda, aku ini pernah mengatakan kalimat dalam keadaan marah, dan itu adalah lumrah sebagai seorang manusia. Faham tu? Walaupun Nabi seorang Rasul, tapi baginda juga seorang manusia. Sama juga perangai macam kita kan, sedikit ada perangainya. Ketika marah kita terlepas kata. Itu yang terjadi kepada Nabi. Tapi di situ Nabi kata apa? Tapi aku jadikan itu sebagai doa. Maksudnya apa? Nabi di akhirat akan mendoakan kebaikan untuk orang yang Nabi jeleki tadi. Faham tu? Nah, itu maksud Salman kepada Huzaifah. Nah, ini ceritanya. Walaupun begitu, nah, tetap mereka adalah dua sahabat yang besar. Baik, ada pertanyaan sampai di sini? Silakan. Mana tak ada? Ya. Itu sahabat yang munafik itu munafik. Neraka lah. Tempat orang munafik. Sahabat ada yang masuk neraka dulu. Ada. Tapi sahabat yang mana? Tidak. Kan kita kata sahabat tu apa? Ciri sahabat tu dua kan? Satu, dia hidup di zaman Nabi, pernah berjumpa dengan Nabi walaupun sekali, dan dia beriman. Dia harus dua syarat nih. Dia berjumpa dengan Nabi dan beriman. Baru digelar sahabat. Kan? Abu Jahal pernah jumpa Nabi tapi tidak beriman. Jadi Abu Jahal bukan sahabat. Sahabat ni harus beriman walaupun jumpa Nabi sekali pun jadi dia dipanggil sahabat. Nah, di sini banyak yang pernah jumpa Nabi, beriman tapi dalam hatinya ada munafik. Banyak kan? Banyak sahabat. Antaranya antum tahulah kan, bapa orang munafik. Abdullah bin Ubay bin Salul. Abdullah bapa munafik. Bapaknya semua munafik. Abdullah bin Ubay bin Salul. Dia itu siapa? Orang yang solat di belakang Nabi SAW. Boleh bayang? Orang yang solat di belakang Nabi SAW. Dia sering, kalau Nabi solat jadi imam, dia pasti di belakang. Saf pertama ambil yang tengah. Boleh bayang? Jumpa Nabi disanjungnya. Rasulullah kau ni hebat, mulia. Tapi di belakang Nabi dicela, dihina Nabi SAW. Munafik. Boleh bayangkan? Waktu dia meninggal, dia cela Nabi. Semua tahu dia ni munafik, tapi Nabi tidak pernah membunuh orang tu. Nabi pun tahu, sahabat pun tahu. Sampai Umar marah, biar aku penggal kepala orang ni. Depan engkau kata lain, belakang engkau kata lain. Apalah yang pernah memfitnah Aisyah, kan? Pernah berzina katanya. Ni yang sebarkan ni, bapa segala munafik, Abdullah bin Ubay bin Salul. Sampai dia meninggal, dia kata apa? Munafiknya ternampak, boleh nampak. Dia apa ketika meninggal? Dia sakit, anaknya datang jumpa Rasulullah. Ya Rasulullah, bapakku sakit, tolong doakan. Maka Nabi ambil air, dibacakan, terus berikan pada bapakmu. Terus dia pergi bawa, anak ni bawa, ni doa yang air yang dibaca oleh Nabi, minumlah ayah. Terus ambil ayah tu dilempar air. Muhammad celaka Muhammad ni. Benar betul, dia begitu. Tapi bila Nabi berziarah ke dia, sakit kan, Nabi datang. Oh ya Rasulullah, aku rindu kepadamu, lama tak jumpa kita kan. Ya Rasulullah, aku ni dah mau mati dah. Aku minta sebelum aku mati, aku minta dikafankan dengan jubahmu. Boleh bayangkan munafik dia. Ya Rasulullah, air tak diminum, tapi nak mati minta dikafankan dengan jubah Nabi. Umar dengar dah geram dah, buat pancung kepala dia ni.
celaka dah kan. Mau bunuh nih. Tapi apa kata Rasulullah? Tahan. Dah, biar dia. Langsung Nabi pun, kenapa dia minta? Boleh faham? Apa yang tersentuh, apapun yang tersentuh oleh kita, apapun yang berkaitan dengan Nabi, pasti akan terhindar daripada api neraka Jahannam. Jadi Abdullah bin Ubay bin Salul ni tahu, kalau aku dapat jubah Nabi, dia kata dia lah kan, aku pakai ni mati dalam keadaan pakai jubah Nabi ni, pasti aku tidak akan dibakar dalam neraka. Itu fikiran dia. Tapi munafik tetap dia dibakar dalam neraka. Nabi pun dia mengiyakan perbuatan dia, dibukakan jubah luar tu, jubah luar kan, diberi. Nah, berilah, pakailah. Kau mau kafan kan, ambillah. Nah, waktu dia meninggal, Nabi nak solatkan, baru Allah larang. Ya Rasulullah, kau tak boleh solat pada orang munafik. Nah, sejak itu peraturan Nabi, kalau itu orang munafik, Nabi tak solatkan dia. Nabi minta sahabat solatkan. Nah, semua sahabat bila Nabi tak mau solatkan, sahabat pun tak mau. Nabi kata jangan. Nah, pergilah kalian. Nanti tak ada orang nak solatkan macam mana ni? Tak ada nak kuburkan. Pergi ya, walaupun dia munafik. Nah, masalah ni munafik ni pasti akan masuk neraka. Dan neraka yang mana ni? Neraka yang paling bawah. Di bawah orang kafir. Boleh bayangkan? Status munafik ni di bawah orang kafir. Orang kafir dia tak beriman. Tapi orang munafik dia beriman tapi dia menolak dia. Nah, dia tempat dia lebih jelek daripada orang kafir. Allah Rabbi. Tapi kita ini ada apa tidak munafiknya? Nah, ciri munafik kan empat. Satu, ketika berjanji berdusta, berbicara dia berjanji dia tidak tepati, bercakap dia berdusta. Terus yang ketiga, tidak amanah. Ketika diberi kepercayaan dia tidak amanah. Dan yang keempat, ada hadis yang lain tambahan, ketika berdebat dua orang berselisih, dia ingin menang walaupun dia berada di pihak yang salah. Tetap dia nak menang. Jadi bahasa kita menegakkan benang yang basah. Boleh faham kalimatnya? Boleh faham atau tidak? Menegakkan benang yang basah. Benang yang basah boleh ditegakkan apa tidak? Tak dapat lah. Nah, jadi dia tahu salah, tapi dia nak menang juga. Ini ciri orang munafik. Nabi kata munafik yang asli. 4 nih. Tapi yang lain nak kata kita tak ada tu tidak. Tapi kita ada ciri-ciri. Nak kata munafik tidak, dan haram hukumnya kita kata seseorang tu munafik kecuali difatwakan oleh ulama. Kalau ulama tak kata dia munafik, kita tak boleh kata. Ya, 4 cirinya asas boleh nampak kita. Tak ada, itu ciri-cirinya. Kita ada sifat Kalau salah satu aja itu bisa sebut munafik atau satu. ciri munafik, belum munafik. Tak boleh kita menghina seseorang, kau ni munafik. Tak boleh. Itu bukan hak kita. Ingat ni. Tapi kita kata engkau ni ada ciri munafik. Kau ni ada ciri munafik dalam dirimu. Gitu. Apa tanda lain kan? Nabi kata orang munafik ini dia tak solat 2 solat. Subuh dan Isyak. Kenapa orang munafik tak solat subuh dan Isyak? Apa? Taulah berat. Kenapa berat? Zaman Nabi, kenapa Nabi sebut 2 solat ni, tak sebut 2 solat lain? Sebab kalau solat Isyak dan subuh dia gelap. Faham tak? Gelap. Di zaman Nabi tu gelap, lampu tidak ada. Jadi mereka malas turun. Faham tak? Jadi orang tak nampak kita. Tak apalah, tak turun kita. Kalau solat zuhur, ini betul ni, bukan lucu pak. Zuhur, asar, maghrib kan nampak. Faham tak? Kita boleh masih lihat muka orang. Kalau Isyak dan subuh tak nampak kita. Maka orang munafik tak datang. Tapi di zaman sekarang yang hadis ni bukan tak pakai, ada penambahannya. Orang munafik di zaman Nabi dia tak solat subuh dan Isyak. Tapi orang munafik di zaman sekarang semua waktu tak datang ke masjid. Semua waktu tak datang masjid. Dia datang seminggu sekali. Ataupun dia datang setahun 2 kali. Idul Fitri kemarin nampak muka bapak ni, terus tak nak bagi Idul Adha ni 2 kali. Ini munafik zaman now. Munafik zaman now. Nah, orang yang tak mau ke masjid berjemaah itu pun ciri munafik. Jadi bagaimana cara nak hindar munafik? Nabi sebut ni. Nabi kata apa? Beriman kepada Allah, dan satu lagi ni. Apa dia ciri munafik? Perbanyakkan istighfar. Yang kedua yang Nabi sebut,
kau hadir di masjid, solat berjamaah, takbiratul ihram bersama dengan imam selama 40 hari. Kalau 40 hari kau datang solat, mana-mana solat, kau angkat takbiratul ihram bersama dengan imam. Maksudnya apa? Ketika imam Allahu Akbar, antum pun ikut, bukan masbuk, masbuk. Sama-sama imam antum angkat. Maka selama 40 hari anda jaga, akan terhindar sifat nifak, akan terhindar sifat munafik dalam diri kita. Ini hadis Nabi SAW. 40 hari bapak jaga. Satu solat tu jaga 40 hari takbiratul ihram bersama imam. Akan terhindar sifat munafik. Tak boleh digilirkan, maksudnya 40 hari berterusan. Berterusan. Baik, ada pertanyaan? Udah, sip, itu sahaja. Ada pertanyaan, Pak Hidayat? Ada? Udah. Sip, itu saja. Kita akan sambung lagi minggu depan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan tasbih kafarah. Subhanallah bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik.